A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail wa lanabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Pada malam ini saya akan bacakan hikmah yang menyentuh dua istilah. Yang pertama, al-bastu, alif lam ba sin ta, al-bastu. Yang keduanya, lawan daripada al-bastu itu al-qabdu. Al-bastu artinya apa itu, membuka tangan, membuka tapak tangan kita ni. Dalam Quran disebutkan, Bismillahirrahmanirrahim, wala taj'al yadaka la taj'al yadaka maglulatan fi unukika. Janganlah anda jadikan tangan anda itu terbelenggu di tengkuk. Tangan terbelenggu di tengkuk ini orang bahil. Ya, wala tabsudha kulla basti. Dan jangan kamu buka tangan kamu itu seluas-luasnya. Sangat pemurah sampai setakat melampaui batas lah pemurahnya. Orang datang, kereta awak baru, kau nak ke? Kau nak ambil lah. Beli lagi kereta baru, orang datang puji-puji kereta, bagi apa saja bagi. Ini pemurah yang melampau-lampau, bakhil yang melampau-lampau. Janganlah kamu jadikan tangan kamu terbelenggu di tengkuk. Ini orang yang sangat bakhil, sangat bakhil. Jadi lawan sangat bakhil, sangat pemurah. Sehingga bukan pemurah lagi dah, melampau-lampau pemurahnya. Dia tak fikir lah, dia tak fikir. Wala tabsudha kulla basti. Jangan kamu bukakan tapak tangan kamu seluas-luasnya. Kan ada kalimah kulla basti. Basti itulah al-bastu. Kemudian di sini dibariskan bawah kerana mudhaf nilai. Tapi yang saya sebut itu kerana dia keadaan dalam mubtada, jadi al-bastu bariskan depan. Al-basti, ta itu dibariskan bawah. Jadi kalau al-bastu itu artinya sangat pemurah atau pemurah. Kalau Allah maha pemurah, kalau kita pemurah, maka lawannya al-qabdu, genggam. Maknanya lokik. Bila Allah bagi sesuatu kebaikan pada zahir kita, atau nikmat, rahmat, kebaikan pada zahir, yang zahir dan yang batin, maka itu diistilahkan al-bastu. Bila Allah tak bagi kebaikan yang kita mau, itu namakan al-qabdu.
Di dalam berjanji pun ada doa berjanji, tak salah saya. Siapa hafal doa ni dia boleh tahulah. Dalam doa berjanji, tak salah saya, ada disebutkan begini. Ya man basital yadaihi bil atiyah. Wahai Tuhan yang membukakan seluas-luasnya kedua-dua tapak tangan dengan pemberian, dengan berbagai pemberian. Maknanya, ya Allah, Tuhan yang maha pemurah. Ya basitul yadai. Kalau secara literalnya, secara harfiahnya, dari segi bahasa, wahai Tuhan yang membukakan, sentiasa membukakan kedua-dua tapak tangannya dengan berbagai pemberian. Tapi maksudnya, ya Allah, Tuhan yang maha pemurah, memberi pemberian, berbagai pemberian yang terlalu banyak. Jadi bila saya sebutkan contoh-contoh ni tuan-tuan, tentulah secara basicnya kita faham apa makna al-bastu, apa makna al-qabdu. Bastu macam tu, qabdu senang saja. Macam tu maknanya pemurah, macam tu lokik. Tapi bukanlah, tapi ini kedua-dua ni dihubungkan dengan Allah. Al-bastu dihubungkan dengan Allah, al-qabdu dihubungkan dengan Allah. Tapi kita tak bolehlah manakan Allah lokik. Tak boleh. Kita boleh manakan al-bastu tu Allah kurnia berbagai kebaikan kepada kita. Al-qabdu Allah tak kurnia kebaikan kepada kita. Kedua tuan-tuan, walaupun al-bastu, al-qabdu tu ejaannya alif qab, alif lam qab, ba dha, al-qabdu, ya? Walaupun maknanya al-bastu itu artinya pemurah, al-qabdu itu Allah tak bagi, tak pemurah, ya? Ataupun al-bastu itu Allah kurnia, al-qabdu itu Allah tak kurnia. Walaupun maknanya begitu, tapi yang dimaksudkan ialah kesan dia. Kesan dia apa dia? Bila kita dapat sesuatu kebaikan daripada Allah, apa kesannya? Suka. Bila kita tak dapat, apa kesannya? Duka cita, susah hati. Kerana itulah maka al-bastu dimaknakan suka, al-qabdu dimaknakan duka cita, sebaliknya. Jadi suka cita hati kita, duka cita hati kita, itu adalah satu madrasah yang Allah ciptakan untuk kita, satu cara yang Allah syariatkan ke atas kita, tubikan dalam hidup kita ini. Tujuannya apa? Supaya kita, fikiran kita, hati kita, hidup kita terlepas daripada menjadi hamba kepada suka, kepada duka. Suka, siapa suka sangat, dia hamba suka. Siapa duka sangat, dia hamba duka. Jadi Allah tak mau jadi hamba yang lain daripadanya. Allah hanya mau menjadi hamba Allah saja. Ya, apa saja sesuatu yang kita fikir-fikir, yang kita mau, itu sebenarnya Tuhan kita. Kita hamba dia. Sebab itulah Allah latih, ya, dalam hidup kita ni dengan senang dan susah, supaya kita biasa, ya, dengan kesenangan, dengan kesusahan, yang akhirnya
Kita tak fikir senang, kita tak fikir susah. Yang kita fikir Allah lah yang menyenangkan, yang menyusahkan kita. Dalam hubungan ini tuan-tuan, Ibn Athaillah menyebutkan dalam sebuah hikmahnya. Inilah yang saya nak bacakan tadi. Ibn Athaillah menyebutkan begini. Basataka kaila tabkika fil qabdi wa qabadaka kaila tabkika fil basti wa akhrajaka anhuma litakuna la li syai'in dunahu. Allah sukakan hati anda supaya hati anda tak terus-terus duka cita. Ya, Allah sukakan hati kita. Apa tujuannya? Supaya kita tak terus-terus hati kita duka saja. Allah tak mau gitu. Sebaliknya, Allah jadikan hati anda duka cita supaya anda tidak terus-menerus berhati suka. Maknanya Allah Ta'ala dia tahu kita ni akan jadi rosak. Kalau suka hati saya tak pernah duka, rosak. Duka saja tak pernah suka pun rosak. Sebab itulah digilirkan antara suka dengan duka itu oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tujuannya apa? Tujuannya wa akhrajaka anhuma litakuna la li syai'in dunahu. Akhirnya Allah keluarkan anda, lepaskan pemikiran anda, hati anda daripada kedua-duanya, daripada suka, daripada duka. Lepas. Senang pun tak jadi masalah pada kita, susah hati pun tak jadi masalah. Sama je, senang, susah, sama, tak ada beza. Ini berarti Allah telah keluarkan kita. Allah jadikan kita seorang mukmin yang terlepas daripada cengkaman susah, cengkaman senang. Senang hati dan susah hati tak jadi masalah lagi, tak jadi pikiran dia. Bila terlepas daripada senang dan senang hati dan duka cita ni, maka kita akan jadi hamba Allah sebenar. Litakuna, supaya anda menjadi, litakuna la li syai'in dunau, supaya anda tidak jadi hamba yang lain daripadanya. Kalau suka hati saja, orang itu jadi hamba suka. Kalau susah saja, dia jadi hamba susah. Jadi Allah keluarkan, lepaskan pikiran kita, zahir dan batin kita daripada Tuhan ni. Tuhan susah, Tuhan senang. Kan di dalam Quran, siapa ikutkan nafsu, dia menuhankan nafsu. Ya, sama saja. Man akhabba syai'an fahuwa abduhu. Siapa yang sayangkan sesuatu, maka dia jadi hambanya. Dia suka kereta dia, pagi petang dia gosok kereta baru, mahal pula. Nak tidur pun ingat, bangun pun ingat. Dia jadi hamba kereta. Ada orang suka tanam bunga,
hari-hari beli, pikirannya dekat apa tu, landscape rumah dia siang malam ni. Jadi hamba bunga-bungaan